ass den Herrlichsten, den Herrlichsten, Am Numm vu Gott, dem Athlet vun de Barmhäerzeg, Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten. O Här mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach, wéi kann ech dech ze guttst ernimmen, sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, o du Allmächtegen a Verzeienden. O ech dach weess, dass d'Zong vun all Sproch gewaltege Riedner zéckt, an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch vun nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun der Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien an d'Spanne vun eideler Abildung brengen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee, wéi dir meng Schwächt a Mängel zuzeginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déift vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet dech ze begräifen d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mëttel bei dech ze kommen. Sou gi vun Aarmut d'Quell vun echtem Räichtum. Här, steng mir an dengen opriichtegen Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell. Stärk eis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Hellegkeet a befäeg eis damit, dech an ënnerwërfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stärk eis Schritt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureender Lëftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun do eis vun denger Herrlechkeet ass verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.